udah on. Bruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu-dulu sebangsa setanah air, dari yang susah sampai yang senang, dari yang miskin sampai yang kaya, dari yang muda sampai yang tua. Semoga kita semua selalu bahagia. Ya, balik lagi di Reno Channel. Ya, kali ini gua nggak bakal bergibah-gibah ya, gibah jalanan. Kali ini gua bakal unboxing. Iya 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 iya. Unboxing apa? Ya, ini dia. Ini dia. Apa ini kira-kira? Mari kita bongkar. Ya, ini dia. Apa ini? Ini dia. BYMM1 BYMM1. Ini dia. Universal Caridoid Microphone. Ya, ini ya gua unboxing ini. Gua beli di toko online. Ini sampingnya masih ada juga. BYMM1 sama BYMM1. Nah, di belakang juga di sini ada fiturnya. Compatible with smartphone, tablet, DSLR kamera. Ya. Sama spesifikasinya, tapi gua kurang paham sih ya masalah sound ya. Nggak bisa lihat lah sendiri tuh. Udah enggak? Kita langsung kita bongkar. Ada apa dalamnya? Siapa tahu ada kelinci dalamnya. Ini bukannya bor. Anjir, obek. Oh, ini ada apa ini? Apa ini? Sama ada kitab suci. Ini panduannya. Oh, ini ada kartu garansi 1 tahun dari Boyanya langsung. Kita lihat ada apa aja. Ini dapat kabelnya. Ini buat ke kamera DSLR kayaknya ya. Oh, dapat 2 cuy, kabelnya dapat 2. Nah, ini buat ke smartphone. Ini buat kamera. Jadi dapat 2 nih. Ini buat ke yang punya DSLR atau kamera atau mirrorless setelah. Dan ini buat yang ke smartphone atau HP Android. Nyoy. Terus dapat ini apa ini namanya? Ini sebut aja mounting ya, buat dudukan. Terus dapat ini juga apa namanya? Kantong Doraemon watch, buat dibawa kemana aman ya. Oke. Nah, ini dia kameranya nih. Kamera. Ini apanya namanya? Ini BMMM Boya BYMM itulah. Nih bentuknya sih susah anjir. Nah, bentuknya kayak gini. Nih. Kayak shotgun gitu ya. Nah, ini bentuknya. Ini juga ada kiri kanan. Kecil ya, kayak punya gua. Nah, dapat ini juga bulu ketek. Ini apa yang namanya? Bulu kucing lah, sebut aja bulu kucing. Ini buat fungsinya sih buat di outdoor ya, penangkap noise, biar nggak noise. Jadi suara angin itu nggak masuk ke tubuh kita. Ya, terus dapat apa lagi? Oh ya, dapat ini laur cetak. Ya, cuma dapat fituran, maklum kan, murah. Ini nih caranya. Yang kayak ini nih, yang teh ini ke sini, masuk ke input sini. Ini ke DSLR atau kamera.
cuma kelebihannya dia nggak pakai baterai, jadi bisa langsung cuk, bisa langsung dipakai. Gue sih nggak bakal ngetes ya kualitas suaranya, karena gue udah tahu ini, gue udah pernah pakai dan emang hasilnya edan bagus ya. Lumayan lah ya, gue rekomendasiin banget nih buat lo pada ngeplok ya, khususnya buat ke HP, karena ini sangat simple, kecil. Mungkin inilah unboxingnya. Kalau kalian mau beli banyak kok di toko online ya. Cukup sekian unboxing kali ini, kurang lebihnya mohon maaf. Oke. Kalau kalian suka, jangan lupa like, comment, and share, dan jangan lupa subscribe coy. Assalamualaikum.